30 de septiembre del 98. Un día que no olvidaré. El policía que era murió, y Raccoon City fue destruida gracias a las armas biológicas de Umbrella. Yo conseguí escapar, pero muchos no pudieron. Me pidieron unirme a un programa secreto del gobierno. No tenía otra opción. Las pruebas, las misiones, casi me matan. Pero al menos pude despejar la mente. Si pudiera olvidar lo que pasó, el dolor, solo un momento. Esta vez podría ser distinto. Debe serlo. ¿Dónde se ha metido? ¿Hay alguien? Perdón por la intrusión. Busco a un policía. ¿Vino aquí? Esto no me gusta.
Dios, qué peste. ¡Eh! ¡Contesta, necesito apoyo! ¡Te oigo! ¿Quién sois? ¿Dónde estás? ¿Qué está pasando? ¿Qué fue eso? No me jodas. Esto va de mal en peor. ¡Sé que estás ahí! Nido. Aquí Cóndor 1. Aquí Hannigan. ¿Situación? La hija del presidente, Aguilucho, está en este pueblo. Tal y como esperaba. Muy bien. Necesito que busques un lago. Puede estar por allí. Recibido. Veré qué encuentro. Date prisa. Algo les pasa a los aldeanos. Mis escoltas. Me voy. Hablamos. Con permiso.
¡Por favor! ¡No! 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 ¡Ah! ¡Ah! Aquí vamos. Será una broma. Es mi día de suerte. Ah, bien. Intenta trepar esto. Ahí va un regalo. ¡Joder!
respiro. La campana. Hay que obedecerla. Él nos invoca. Tenemos que servir. Al Lord Saddler Todopoderoso. ¿A dónde han ido? ¿Al bingo?